Buddhānaṃ jīvitaṃ ratanattayā kenaci antarāyo kātuṃ tathā me hotu. Atītaṃ te buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Anāgataṃ te buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato appaṭihatañāṇaṃ. Imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbakāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇaṃ anuparivutthaṃ. Sabbavacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇaṃ anuparivutthaṃ. Sabbamanokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇaṃ anuparivutthaṃ. Imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi viriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi veghayetabbaṃ, natthi abyāvaṭamano, natthi appaṭisaṅkhārupekkha. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ, natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ. Natthi atītaṃ te buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ. Natthi anāgataṃ te buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ. Natthi paccuppannaṃ te buddhassa bhagavato paṭihatañāṇaṃ. Natthi sabbaṃ kāyakammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇaṃ anuparivutthaṃ. Ñāṇānanuparivutthaṃ. Natthi sabbaṃ vacīkammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇaṃ anuparivutthaṃ. Natthi sabbaṃ manokammañāṇaṃ pubbeṅgamañāṇaṃ anuparivutthaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ ametaṃ addhammaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsāpeyya petānaṃ ekamādīsaṃ. Ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayaṃ ekamādīsaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaṃ parittaṃ ṭhārehi vārehi paribhuñjāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na lakkheyya, aggi na daheyya, na nābhayavīko na ekahārako, na dvihārako na tihārako na catuhārako, na ummattakaṃ na mūlakaṃ manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathāgataṃ me. Jālo mā jālo, jālīti mā jālīti, bhogī mā bhogī, sampatti mā sampatti, bodhiṃgāmi tumaṅgalaṃ. Imaṃ kho pānanda dhāraṇaparittaṃ sattā sattari sammāsambuddhakoṭipāṭitaṃ. Hoti ahoti gandhabbe agandhabbe nome anome seve aseve kāye akāye dhāraṇe adhāraṇe iṃli miṃli tiṃli miṃli yo rukkhe mā yo rukkhe bodhiṃgāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana ānanda dhāraṇaparittaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā dantilā mantilā rogilā khaḷalā dubbhilā etena saccavajjena Sotthī hotu sabbadā. ဗုဒ္ဓါနံ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့၏ ဇီဝိတ ဇာသက်တော်၏ အန္တရာယော အန္တရာယ်ကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာယ ကမတ ကောင်းမိသကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ မေ ငါ၏ အန္တရာယော အန္တရာယ်အပေါင်းကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာ မတ ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ ဗုဒ္ဓါနံ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ရဲ့ ဇီဝိတ ဇာသက်တော်၏ အန္တရာယော အန္တရာယ်ကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပျက်စီးအောင်ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာယ မတ ကောင်းမိသကဲ့သို့ တထာ ထိုအတူ တူမကံ သင် ပရိတ္တိယတော နာကြ သင် ခုနစ်ယောက်သမီးသားတို့အား သင် ပရိတ္တိယတော မြတ် စည်းကမ်းနာကြ ခုနစ်ယောက်သမီးသားတို့၏ အန္တရာယော အန္တရာယ်ကို ကေနစိ တစ်စုံတစ်ယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်သည် ကာတုံ ပြုခြင်းငှာ နသက္ကာ မတ ကောင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ အတိတ သည် အတိတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ညာဏံ သဗ္ဗညုတ ဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပဋိဟတံ ပိပ္ပင် စည်းတားတခြား ကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါ၏။ အနာဂတံ သည် အနာဂတ်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ညာဏံ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပဋိဟတံ ပိပ္ပင် စည်းတားတခြား ကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိမြင်တော်မူတတ်ပါ၏။ ပစ္စုပ္ပန္နံ သည် ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ညာဏံ သဗ္ဗညုတ ရွှေဉာဏ်တော်မြတ်သည် အပဋိဟတံ ပိပ္ပင် စည်းတားတခြား ကန့်ကွက်အနှောင့်အယှက်မရှိ သိတော်မူတတ်ပါ၏။ တေဟိ သုံးပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ ညာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ညာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော ကာယကမ္မ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ကာယကံသည်၎င်း၊ ညာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ညာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော ဝစီကမ္မံ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော ဝစီကံသည်၎င်း၊ ညာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေးသွားရှိသော ညာဏာနုပရိဝတ္တ ဉာဏ်တော်သို့ အစဉ်လိုက်၍ဖြစ်သော သဗ္ဗံ အလုံးစုံသော မနောကမ္မံ နှုတ်ဖြင့်၊ မနောကမ္မံ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မနောကံသည်၎င်း၊ စဟိ ခြောက်ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဗုဒ္ဓဿ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ စန္ဒဿံ မြတ်သော တောင့်တသောဆန္ဒ၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝီရိယဿံ လုံ့လအကျိုးကို အားထုတ်သော ဝီရိယတော်မြတ်၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိပဿနာယံ ဝိပဿနာဉာဏ်ပညာ၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည်လည်းပဲ နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဓမ္မဒေသနာယ တရားဒေသနာဟောကြားတော်မူခြင်း၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ သမာဓိဿံ တည်ကြည်သော သမာဓိတော်မြတ်၏ ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဝိမုတ္တိယ ရဟတ္တဘိုဆိုတဲ့ မဂ်ဉာဏ်၏ ဖိုလ်ဉာဏ်၏ ဝိမုတ္တိယံ နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသော ချမ်းသာမြတ်ကြီး ဟာနိ ဆုတ်ယုတ်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိပါပေ။ ဒွါဒသာဟိ 12 ပါးကုန်သော ဣမေဟိ ဓမ္မေဟိ ဤဂုဏ်တော်တို့နှင့် သမန္နာဂတဿ ပြည့်စုံတော်မူသော ဘဂဝတော ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော ဗုဒ္ဓဿ သဗ္ဗညုတဉာဏ်ရှင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ Tvaṃ မည်သူလိုသဖြင့် ပြုံးရဲခြင်းဖြစ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Ravāya ကျွတ်ကျွတ်လွဲမှားစကားတော်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Abodhaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မတွေ့လီသောတရားသည် natthi မရှိပါပေ။ Vigāhitatthaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့် မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Abyāvadamano ကြောင်းကြားမဲ့အကျိုးမရှိသောစိတ်တော်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Appaṭisaṅkhānupekkhā မဆင်ခြင်ဘဲ ဉာဏ်တော်ဖြင့် ဥပေက္ခာပြုခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Dvādasāhi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်တော်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူတတ်သော buddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ပိုင်းခြားတင်နှင့် သိမြင်တော်မူတဲ့ ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား namo လက်ဆယ်ဖြာ ထိတ်မှမိုး၍ ရှိခိုးကလောရပါတော့သည်ဘုရား။ Saddhānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ vimatti စသောဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့အား namo ရှိခိုးလိုက်ပါ၏ဘုရား။ Tathāgatassa vimatti စသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား kāya dussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သော မကောင်းသောကာယဒုစရိုက်သည် natthi မရှိပါပေ။ Tathāgatassa vimatti စသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား vacī dussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုစုအပ်သော vacī ဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Tathāgatassa vimatti စသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား mano dussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုခြင်းအပ်သော မကောင်းသော မနောဒုစရိုက်သည်လည်းပဲ natthi မရှိပါပေ။ Atītassī အတိတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ pāṭihata ပိတ်ပင်စိတ္တာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Anāgatassī အနာဂတ်ကာလ၌ bhagavato ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်၏ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ pāṭihataṃ ပိတ်ပင်စိတ္တာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Passuppannassi ပစ္စုပ္ပန်ကာလ၌ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ paṭihata ပိတ်ပင်စိတ္တာ ကန့်ကွက်နှောင့်ယှက်သော ဉာဏဉာဏ်သည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံသည် ñāṇapubbiṅgamā ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ natthi parivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacikammaṃ ဝစီကံသည် ñāṇapubbiṅgamā ဉာဏ်တော်လျှင် ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Buddhassa ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးရဲ့ sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံသည် ñāṇapubbiṅgamā ဉာဏပုဗ္ဗင်္ဂမ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivuttaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် natthi မရှိပါပေ။ Imaṃ dassanaṃ ဤအဆောင်သည် amhi တိုင်မနှိုင်းယှဉ်အား asamaṃ ပြိုင်ဘက်လည်းမရှိ sabbatattānaṃ ခပ်သိမ်းဥစ္စာအလုံးစုံသောသတ္တဝါတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုကိုးကွယ်ရာလည်းဖြစ်ပါပေတော့၏။ Lehaṇaṃ လဲလျောင်းရာလည်းဖြစ်ပါပေတော့၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂါဇ လိမ္မာညီဖွားအာနန္ဒာ saṃsārabhayabhītānaṃ သံသရာတည်းဟူသောဘေးကိုကြောက်ကြကုန်သောပုဂ္ဂိုလ်တို့၏ ekaṃ အမြတ်ဆုံးဖြစ်သော mahātejaṃ ကြီးသောတန်ခိုးရှိသော imaṃ dassanaparittam ဤဒဿနပရိတ္တောကို dhārehi ဆောင်းလော့ vāsehi သင်ယူပို့ချလော့ paribhucchāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့ dassathu ဒဿနပရိတ္ကိုနာကြားဆောင်ထားသောပုဂ္ဂိုလ်၏ Kāye ကိုယ်၌ vitaṃ အစိတ်သည် na gameyya မကျရောက်ရ။ Udake ရေ၌သာ laggeyya မညိတွယ်မနစ်မြုပ်ရ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရ။ Nānābhayavihi ကို အထူးထူးသော ဘေးရန်တို့ မထိရ မကျရောက်လာ။ Na ekāhārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မျှ မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Na dvīhārako နှစ်ရက် မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မတတ်နိုင်ရ။ Na tihārako သုံးရက် မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na catūhārako လေးရက် မကောင်းကြံခြင်းသည်လည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na unmattaka ရူးသွပ်ဖောက်ပြန်ခြင်းလည်းပဲ မဖြစ်နိုင်ရ။ Na mūḷhaka dvehi မိုက်မဲသောရောဂါလည်း မဖြစ်နိုင်ရ။ Manussehi လူတို့သည်လည်းကောင်း၊ amanussehi ဗလူတို့သည်လည်းကောင်း၊ na hiṃsaka မညှဉ်းဆဲနိုင်ကုန်ရ။ Taṃ tāraṇaṃ parittaṃ ထို တာရဏပရိတ္တော်မြတ်သည်၊ yattha karame အဘယ်သည်တို့နည်းဟုမူကား၊ salo တန်ခိုးရှိန်စွာ အာနုဘော်ရှိသော၊ mahāsalo ကြီးစွာသော ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်လည်းရှိတတ်သော တာရဏပရိတ္တော်မြတ်သည်၊ sālite ယံသို့ ငါးပါးဟုဆိုအပ်သော ရန်သွယ်သွယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်း မပယ်ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ Sālite ယံသို့ ငါးပါးဟုဆိုအပ်သော ရန်သွယ်သွယ် အန္တရာယ်အပေါင်းကိုလည်းပဲ ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရပါ၏။ Mahāsālite ကြီးစွာသော အန္တရာယ်နှင့် ကပ်သုံးပါးတို့ မကပ်ရောက်နိုင်ရ။ Pugghe အမိဝန်းတွင်၌ parittaṃ နှင့် နေသော်လည်းပဲ စွန့်အပ်ခြင်းစသည်အပြစ်မှ လွတ်ကင်းနိုင်ရ၏။ Mahāmughe သစ်ပင်ချောက်ကမ်းတို့မှ ကျသော်လည်း မသေနိုင်ရ။ Sampatti မရသေးသော စည်းစိမ်ဥစ္စာတို့ကိုလည်းပဲ ရစေနိုင်ရပါ၏။ Mahāsampatti ရပြီးသော စည်းစိမ်တို့သည်လည်း ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားနိုင်ရ၏။ Vuḍḍhiṃgami ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် ဓာတ်မင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏ အလင်းသို့ ရောက်ရပါ၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂါဇလိမ္မော ညီဖွားအာနန္ဒာ၊ imaṃ tāraṇaparittaṃ ဤတာရဏပရိတ္တော်ကို satta sattahiti sammāsambuddhakoṭi 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်တို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာမသွေ ဟောကြားတော်မူအပ်ပြီ။ Hoti ကောင်းသောအကျိုးနှင့်ယှဉ်ရ၏။ Ahoti မကောင်းသောအကျိုးနှင့်မယှဉ်ရ။ Khandave ကောင်းသောတရားအရသာ နံကိုဆောင်ရ၏။ Akhandave ကောင်းသောမကောင်းသောတရားအရသာ နံမျိုးကိုမဆောင်ရ။ Nomi ကောင်းသောနှလုံးကိုဆောင်ရ၏။ Anomi မကောင်းသောနှလုံးကိုမဆောင်ရ။ Devaṃ သူတော်ကောင်းတို့နှင့် ပေါင်းဖော်မှီဝဲယှဉ်တွဲရပါ၏။ Adevaṃ သူတော်မဟုတ်သူယုတ်မာတို့နှင့် မပေါင်းဖော်မမှီဝဲမယှဉ်တွဲရ။ Kāye ကောင်းသောကိုယ်ဖြစ်စေရ၏။ Akāye မကောင်းသောကိုယ်မဖြစ်စေရ။ Dhāraṇī ကောင်းသောကုသိုလ်အမှုကိုဆောင်ရ၏။ Adhāraṇī မကောင်းသောအကုသိုလ်အမှုကိုမဆောင်ရ။ Hīlī ကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမြင်မက်ရ၏။ Mahīlī မကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမမြင်မက်ရ။ Tiṃlī ကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကိုမြင်ရ၏။ Mahīlī မကောင်းသောအတိတ်နိမိတ်ကိုမမြင်ရ။ Yorukkhe သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုရှင်စေရ၏။ Mahāyorukkhe ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကို အကိုင်းအခက်အလွဲ့နှင့်ပြည့်စုံစေရပါ၏။ Vuḍḍhiṃgami ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် ဓာတ်မင်္ဂလာ အမိုက်ပျောက်၏အလင်းသို့ရောက်ရပါ၏။ Ānanda ငါ၏အဘ ဂါဇလိမ္မော ညီဖွားအာနန္ဒာ၊ ခော ပန စဉ်းစစ်သစ်၊ imaṃ tāraṇaparittaṃ ဤတာရဏပရိတ္တော်ကို nava navatīya sammāsambuddhakoṭīhi 99 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့သည် bhāsitaṃ ကောင်းစွာမသွေ ဟောကြားတော်မူအပ်ခဲ့ပြီ။ Diṭṭhilaṃ မကောင်းသဖြင့် ကြံသောသူတို့၏အကြံအစည်လည်းပဲ သိမြင်နိုင်ရ၏။ Taḍḍhīlaṃ ဓားလှံလေးနဲ့စရှိသော ဘေးတို့သည်လည်း မထိရောက်နိုင်ရ။ မန္တိလမန္တယံဂတ အင်းအိုင်လေးဘွဲ့တို့သည်လည်းပဲ ထိန်းမြှင့်နိုင်ရ၏။ ရောဂီလရောဂါအန္တရာယ်မျိုးကိုလည်း ပယ်ဖျောက်နိုင်ရပါ၏။ ခရာလအခံရခဲ့သော ရောဂါဝေဒနာတို့သည် မစွဲကပ်နိုင်ရ။ တုဗ္ဗိလကို ကြိုးနှင့်တုပ်ထားခြင်း လက်ထိပ်ခတ်ထားခြင်း ထောင်သွင်းအကျဉ်းချခြင်း ပြုညာသော်လည်းပဲ လွတ်ငြိမ်းနိုင်ရပါ၏။ Iti ဤသို့ ဗုဒ္ဓ ဗုဒ္ဓေဟိ ဘုရားအဆူဆူတို့သည် ဘာသိတံ ဟောတော်မူအပ်ခဲ့လေ၏။ Etena သစ္စေန သစ္စာဝဇ္ဇေန ဤကဲ့သို့ သာသနာပရိတ္ကုသည် အကျိုးရှိဟု ဟုတ်မှန်သော သစ္စာစကားကို ပြောဆိုရလေသောကြောင့် သဗ္ဗတံ နိရောညစ်ပါခါခပ်သိမ်း တုမကံ သင် ပရိစ္ဆေသံ အာဏာသံကို နာခံခါညောင်းသင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်းတို့အား သုဋ္ဌိ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗတံ နိရောညစ်ပါခါခပ်သိမ်း သုဋ္ဌိ ကိုယ်ရောစိတ်ပါနှစ်ဖြာ သုခချမ်းသာခြင်းရှိကြသည် ဟောတု ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hoti. Hetupaccayoti hetu, hetu sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānassa rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatana cakkhuviññāṇa dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇa dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇa dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇa dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇa dhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo hoti cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittasacetasikaa dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayo hoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammassa manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti, cittaṃ cetasika dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Oghatiṇṇakkhandhe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppādārūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñcikāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñcikāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Oghatiṇṇakkhandhe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Oghatiṇṇakkhandhe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtaṃ uppādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalaṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kittesi upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalaṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Purimā purimā abyākataṃ dhammaṃ pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayenā paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayenā paccayo. Puggalāpi upanissayapaccayenā paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayenā paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vutthanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayenā paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñcikāle purejātapaccayenā paccayo. Kiñcikāle na purejātapaccayenā paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenā paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayenā paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalā kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyā cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyā sotaviññāṇadhātuyā Taṃ taṃ bhikkhūnaṃ nissaṭṭhamāna indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ bhikkhūnaṃ nissaṭṭhamāna indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ bhikkhūnaṃ nissaṭṭhamānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ bhikkhūnaṃ nissaṭṭhamānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo dvi jhāne ṅāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo dvi magge ṅāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānaṃ nissarūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo dvi sattalokānaṃ arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo dvi rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo dvi sattalokānaṃ arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakā nissaṭṭhamānā atthipaccayena paccayo. Natthipaccayo dvi samanantaraниruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayo dvi samanantaravigatacitacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayo dvi cattālokānaṃ arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittasenna dīghadhamma cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatavaccayena paccayo. Mahābhūta upādarūpānaṃ avigatavaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ avigatavaccayena paccayo. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ bhikkhūhi bhūpavaṃsehi satthā jino paribhutto sagge kapilavatthusmiṃ chāyārāme mahāvane samantā dosahassehi cakkavāḷehi dasahi āgamma sannisinnaṃ devānaṃ yamadesayi. Āyudhikakaraṃ sabbasampattisārakaṃ varaṃ suddhāvāsapabhūtehi devehi paṭinanditaṃ sabbarogabhayuggaṃ sameyantaṃ bhaṇāma he. Kevalaṃ khīṇāsavehi ပုထုဇဉ် သောတာပန် သဂရဂံ အနာဂံ မဖက် အားလုံး ရဟန္တာ သက်သက် ချည်းသာ ဖြစ်တော်မူကြကုန်သော kevalaṃ bhūpavaṃsehi တပါးသော အမျိုးအနွယ်မဖက် asampinna ခတ္တိယနွယ်ရိုး စက်ကျ သာကီဝင် မင်းမျိုးချည်းသာ ဖြစ်တော်မူကြကုန်သော satehi pañcamattehi bhikkhūhi 500 သော ရဟန်းတော်အပေါင်းတို့သည် paribhutto ဝန်းကျင်ပတ်ပတ် ခြံရံတော်မူအပ်သော satthā လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့၏ ဆရာတဆူ ဖြစ်တော်မူသော jino ငါးမာန်အောင်မြင် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်သည် sagge စက္က နိုင်ငံတော်၌ kapilavatthusmiṃ ကပိလဝတ္ထုမြို့တော်၏အနီး၌ ဖြစ်သော chāyārāme အရိပ်ရေတို့ဖြင့် လွန်စွာမွှေးလျော်ဖွယ်ကောင်းပေထသော mahāvane ဟိမဝန္တာနှင့် တစပ်တည်းကြီးစွာသော တောအုပ်ကြီးအတွင်း၌ samantā dosahassehi cakkavāḷehi dasahi စကြဝဠာလောကဓာတ်ပေါင်း တိုက် 10000 တို့မှ āgamma ညီညာတသွေး စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်၍ sannisinnānaṃ ညီညာဖြားဖြား ထိုင်နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အကျဉ်း mahāsamayasuttaṃ ဒေသနာတော်ကို adesayi ဟောကြားတော်မူပြီး āyudhikakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattisārakaṃ အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ဥစ္စာတို့နှင့် ပြည့်စုံခြင်းကို ပြီးစီးစေနိုင်သော varaṃ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် တောင့်တအပ်သဖြင့် ကောင်းမြတ်လှစွာသော သုဒ္ဓဝါသပဗ္ဗုတိဟိ သုဒ္ဓဝါသဘုံမှီ အနာဂံ ဗြဟ္မာကြီး အစရှိကုန်သော ဒေဝေဟိ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ပဋိနန္ဒိတံ အဖန်ဖန်အထပ်ထပ် နှစ်သက်အပ်သော သဗ္ဗရောဂဗယုဂ္ဂာတံ ရောဂါအမျိုးမျိုး ဘေးအမျိုးမျိုးတို့ကို ပျောက်ကင်းစေနိုင်သော တံသမယံ ထိုမဟာသမယသုတ္တံ ဒေသနာတော်ကို ဟေ တရားနာညောင်း အိုသူတော်ကောင်းတို့ မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ရွတ်ပွားပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ ဧဝံမေ သုတံ။ ဧကံသမယံ ဘဂဝါ သက္ကေသု ဝိဟရတိ ကပိလဝတ္ထုသမိံ မဟာဝနေ မဟတာ ဘိက္ခုသံဃေန သဒ္ဓိံ ပဉ္စမတ္တေဟိ ဘိက္ခုသတေဟိ သဗ္ဗေဟေဝ အရဟန္တေဟိ။ တသာဟိသာ လောကဓာတူဟိ ဒေဝတာ ယေဘုံယေန သန္နိပတိတာ ဟောန္တိ ဘဂဝန္တံ ဒဿနာယ ဘိက္ခုသံဃဉ္စ။ အထာခော စတုဏ္ဏံ သုဒ္ဓဝါသကာယိကာနံ ဒေဝတာနံ ဧတဒဟောတိ။ အယံခော ဘဂဝါ သက္ကေသု ဝိဟရတိ ကပိလဝတ္ထုသမိံ မဟာဝနေ မဟတာ ဘိက္ခုသံဃေန သဒ္ဓိံ ပဉ္စမတ္တေဟိ ဘိက္ခုသတေဟိ သဗ္ဗေဟေဝ အရဟန္တေဟိ။ တသာဟိသာ လောကဓာတူဟိ ဒေဝတာ ယေဘုံယေန သန္နိပတိတာ ဟောန္တိ ဘဂဝန္တံ ဒဿနာယ ဘိက္ခုသံဃဉ္စ။ ယံနုနမယံပိ ယေန ဘဂဝါ တေနုပသင်္ကမေယာမ။ ဥပသင်္ကမိတွာ ဘဂဝတော သန္တိကေ ပစ္စေကံ ဂါထံ ဘာသေယာမာတိ။ အထာခော တာ ဒေဝတာ သေယထာပိ နာမ ဗလဝါ ပုရိသော သမိဉ္စိတံ ဝါ ဗာဟံ ပသာရေယ ပသာရိတံ ဝါ ဗာဟံ သမိဉ္စေယ ဧဝမေဝ သုဒ္ဓဝါသေသု ဒေဝေသု အန္တရဟိတာ ဘဂဝတော ပုရတော ပာတုရဟေသု။ အထာခော တာ ဒေဝတာ ဘဂဝန္တံ အဘိဝါဒိတွာ ဧကမန္တံ အဋ္ဌန္တု။ ဧကမန္တံ ဌိတာခော ဧကာ ဒေဝတာ ဘဂဝတော သန္တိကေ ဣမံ ဂါထံ အဘာသိ။ မဟာသမယော ပဝနသမိံ ဒေဝကာယ သမာဂတာ အာဂတမ္မ ဣမံ ဓမ္မသမယံ ဒက္ခိဏာယေ အပရာဇိတသံဃန္တိ။ အထာခော အပရာ ဒေဝတာ ဘဂဝတော သန္တိကေ ဣမံ ဂါထံ အဘာသိ။ တတရ ဘိက္ခဝော သမာဓဟန္တု စိတ္တမတ္တနော ဥဇုကံ အကန္တု သာရထီဝ နိတ္တနိဂဟိတွာ ဣန္ဒြိယာနိ ရက္ခန္တိ ပန္တိတာတိ။ အထာခော အပရာ ဒေဝတာ ဘဂဝတော သန္တိကေ ဣမံ ဂါထံ အဘာသိ။ စစ်တွာ ခီလံ စစ်တွာ ပလီကံ ဣန္ဒခီလံ ဥဟဇ္ဇမနေဇာ တေ စရန္တိ သုဒ္ဓါ ဝိမလာ စက္ခုမတာ သုဒန္တာ သုသုနာဂါတိ။ အထာခော အပရာ ဒေဝတာ ဘဂဝတော သန္တိကေ ဣမံ ဂါထံ အဘာသိ။ ယေကေစိ ဗုဒ္ဓံ သရဏံ ဂတာ သေ န တေ ဂမိဿန္တိ အပါယဘူမိံ ပဟာယ မာနုသံ ဒေဟံ ဒေဝကာယံ ပရိပူရေသန္တိတိ။ အထာခော ဘဂဝါ ဘိက္ခု အာမန္တေသိ ယေဘုံယေန ဘိက္ခဝေ တသာသု လောကဓာတူသု ဒေဝတာ သန္နိပတိတာ ဟောန္တိ တထာဂတံ ဒဿနာယ ဘိက္ခုသံဃဉ္စ။ ယေပိ တေ ဘိက္ခဝေ အဟေသုံ အတိတမတ္တာနံ အရဟန္တော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါ တေသံပိ ဘဂဝန္တာနံ ဧတံ ပရမာယေဝ ဒေဝတာ သန္နိပတိတာ အဟေသုံ သေ ယထာပိ မဟျံ ဧတာရဟိ။ ယေပိ တေ ဘိက္ခဝေ ဘဝိဿန္တိ အနာဂတမတ္တာနံ အရဟန္တော သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓါ တေသံပိ ဘဂဝန္တာနံ ဧတံ ပရမာယေဝ ဒေဝတာ သန္နိပတိတာ ဘဝိဿန္တိ သေ ယထာပိ မဟျံ ဧတာရဟိ။ အာစိက္ခိသာမိ ဘိက္ခဝေ ဒေဝကာယာနံ နာမာနိ။ ကိတ္တယိသာမိ ဘိက္ခဝေ ဒေဝကာယာနံ နာမာနိ။ ဒေသိသာမိ ဘိက္ခဝေ ဒေဝကာယာနံ နာမာနိ။ တံ သုဏာထ သာဓုကံ မနသိကရောထ ဘာသိသာမိတိ။ ဧဝံ ဘန္တေတိ ခော တေ ဘိက္ခု ဘဂဝတော ပဉ္စသောတုံ။ ဘဂဝါ ဧတဒဟောစ သိလောကမနုကဿာမိ ယထဘုမ္မာ ဒဋ္ဌသိတာ ယေ သိတာ ခိရိခပ္ပရံ ပဟိတတ္တသမာဟိတာ ပုထု သိဟဝါ သလ္လိနာ လောမဟံသာ ဘိသမ္ဘုနော ဩဒါတမနသာ သုဒ္ဓါ ဝိပဿနမနာဝိလာ ဘိညော ပဉ္စသတေ ညတ်တွာ ဝနေ ကာပိလဝတ္ထဝေ။ တတော အာမန္တယိ သတ္ထာ သာဝကေ သာသနေ ရတေ ဒေဝကာယာ အဘိက္ခန္တာ တေ ဝိဇာနာထ ဘိက္ခဝော။ Tesa ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tampasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tampasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭucca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnighaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgāsā nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakiṃsā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, taṃ jitavā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ athāguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvutti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ.